إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Хьай бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь боху: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Хьай ийман диллинарш, хьай ша цхьаъ бинарш бохуш, бусалба, муъмин болуш болчу нахе кхайкхам беш боху Дала сийлахьчу Къуръан чохь: اتقوا الله. Шех кхера боху Дала. Шех кхералаш, шена муьтӀахь хилалаш. حق تقاته, кхера ма-деззара, хьакъ ма-дду. Кхера боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Шуьга валар ма догӀийла. Шуьга валар ма догӀийла шу бусалба долуш берг. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Шаьш бусалба долуш бен шайга валар ма даийталаш. Даиманна оцу валан кийча хилалаш. Даиманна Далла хьалха дӀахӀитта кийча хилалаш бохург ду иза. Дела реза воцчу хьолехь хилий, хьайга валар ма даийталахь. Тоба дан дезаш а волуш, дохко вала везаш а волуш, хьайн нисдан дезаш хӀумаш а долуш, валар хьайга ма даийта боху хьоьга Дала. Лардала боху. Меттавола боху хьоьга. Дала шена тӀеверза боху хьоьга. Валар хьуна гуш дац. Дукха къандинаш, дукха чӀогӀа ларбеш берш, ФирӀавнара, ша берриш шен хан тӀекхача хӀаллакбина ша боху Дала. Уьш дӀаэцна ша. Хьайх цеца а ца вуьйлуш, хьайн могушаллех цеца а ца вуьйлуш. Миччахьа хьоьга валар даталлуш ду хьуна, шена дуьхьал ван кечам бай кийча хила бохург ду иза. Хьан эрна хьан аьлла дешнаш дац уьш. Мел дукха дийцича шен чохь, хаза деха санна, дукха хьехам болуш дешнаш ду уьш: ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Тахана валар деача, баккъала муъмин волуш, массо а хӀуманах дохко а ваьлла, Дела реза воцчу къахьоьгучу хьолехь нисвелла вуй хьо, тахана валар хьоьга тховса догӀуш ду хьоьга валар, масалан. Кийча вуй хьо эцу валарна? Дац вай кийча, мукхале дац вай кийча. Амма АллахӀ Дала вайна хьехар деш, вайна кхерам тосуш: ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون боху. Шайга валар ма даийталаш. Шаьш баккъала муъминунаш долуш бен, баккъала бусалба нах долуш бен боху вайга сийлахьчу АллахӀ Дала, ша реза волчу хьолехь нисдойла вай. Ай бусалба вежарий, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къудси долчу хьадисехь боху: يدني المؤمن يوم القيامة من ربه عز وجل. Дала шена тӀевалор ву, шен лай, муъмин волуш волу шен лай тӀе а валийна. Дала цо летийна хила долуш долу къинош гучудогӀур ду цунна. ХӀара къинош летийна дагадогӀий хьуна аьлла. Ма эхь ду и дуй. Вай хӀора а Дала шена тӀе а валийна, хьан летийна къинош дагадогӀий хьуна эр долуш хилча. АллахӀ Делах эхь ду иза. Цундела дӀадаханчу хутбангахь элира вай: АллахӀ Делаца гӀиллакх хила деза. АллахӀ Делаца гӀиллакх лаца деза. АллахӀ Делах эхь хета деза, хӀунда аьлча эцу АллахӀна хьалха дӀахӀотта деза. Хьан дегӀ долу дела, сан дегӀ долу дела. Вай дӀахӀитта дезаш ду цунна хьалха. Дала хӀара къинош хьан латийна дагадогӀий хьуна, хӀара къа дина дагадогӀий хьуна бохучу хенахь, цхьаболчарна Дала гечдийр ду. Амма цхьаберш жоьжахатин чу гӀур ду. ХӀунда аьлча доккха де ду иза. Доккха жоп доьхур долуш де ду иза, бусалба вежарий. Вукхо эр ду тӀаккха: «ХӀай сан Дела, дагадогӀуш шена и къа». Массо а дагадогӀуш вара. Дуьнен чохь цхьацца хӀума дицло хьуна, я латийна къа а дицло, хьан дина дика а дицло хьуна, хийла. Дуьнен чохь адам дицло. Амма дуьнен чу ахь мел дина хила долуш долу хӀума, ахь мел дина хила долуш долу къамел тӀехь дагахь ду хьуна. Дала ша дерриге хьан коьрте хьадалор долуш. Вукхо дагадогӀу эр ду-кх шена. ТӀаккха Дала эр ду-кх цунна, Дала шен гечдинчарах ву хӀара. ХӀара мила ву боху Ӏеламнаха хьадис чекхдаьлча иза билгалдоккху шуна. «فإني سترتها لك في الدنيا». Дуьнен чохь хьоьгара даьлла хила долуш долу гӀалат даьллера аьлла, нахала ваьккхина хьо. Хьан сий а довш, хьо нахала волуш, наха хьуна тӀе пӀелгаш хьехош, хьан къинош гучу ца дехира ша. Дуьнен чохь хьан къинош хьулдира ша. Ойла йина тахана, вай мел латийна хила долуш долу къинош тахана гучу далахьара, церан хьожа яхахьара тахана муха хир дара аьлла хеташ ву хьан. Хьожа баккхалур бацара вайн. ХӀара са чу озалур дацара вайн. ГӀовшах диста хир дацара вай. Амма хӀетте АллахӀ ситтийр ву иза. ХӀетте АллахӀ Дала вай къинош хьулдина. Дуьнен чохь хьулдира ша хьан къинош, сан лай. «وإني أغفرها لك اليوم». Тахана гечдо ша хьуна аьлла АллахӀ Дала, гечдийр ду шен цхьаболчу лайшна. Делахь хӀокху буьйцуш болуш болу лайш муьлш бу хьуна аьлча, шайн ницкъ кхочучу барамехь АллахӀ Дела реза вахийтинарш бу. Дац шуна вай, нагахь санна вай хьелаш нис ца дахь. Нагахь санна вай хьелаш нисдина, вай ницкъ кхочучу барамехь АллахӀна муьтӀахь хила а гӀерташ, вай ницкъ кхочучу барамехь гӀомаш вайгара дӀадагӀа а гӀерташ, вай нисдала гӀерташ мел доцу-м дац вай оцу юкъа догӀуш. Тахана хьайн луъург дийца а дуьйцуш, хьайн боху мотт-эладита бухӀдан хьо лела а деш, хьайн луъучу хьарам-хьанал ца кхеташ, бӀаьрг тухуш, хьарам-хьанал ца кхеташ, хьайн луъучуьнга ла а дугӀуш дӀалелаш волу хьо, нагахь санна вай иштта лелаш делахь, вай оцу юкъа ца догӀуш. Амма къахьега деза-кх тахана, вай дийна долчул. Вай хьелаш нисдан хьовса деза-кх вай. Нагахь санна вай хьелаш нисдина, вай жимма Далла тӀедирзина, вай нисдала гӀерти, тӀаккха вай юкъа нислур ду-кх вай, иншааллахӀ. АллахӀа хӀокху юкъа нисдойла вай. Хьулдина ша, дуьнен чу хьулвира ша, хӀинца хӀокху халкъана юккъехь хьо гучу а ца воккхуш хьулвина, гечдо ша хьуна эр ду Дала шен цхьаболу лайшка. АллахӀа царах дойла вай. Хьай бусалба вежарий, хӀара Хузами шуна аьлча, тахана вайна нисъелларг. Вай хӀокху дуьнен чохь нисъелла хила йолуш йолу хан иза боьхалла яьржина хан ю иза. Боьхалла яьржина, оьзда мел доцург, гӀиллакхехь мел доцург, адамаллехь, адамалла дохош мел долуш долу хӀума шена чохь даьржина а, и даржар адамашна юккъехь а, адамийн хазаршка, церан бӀаьргаш дӀакхачар а сихаделла зама ю хӀара. Телефонца, интернетца, телевизор чухула, кхидолчухула. Вайна хууш ду-кх иза тахана. Ахь цхьа къа латий, и къа ахь дӀа а даьхна, дӀачукхоьссий, дуьненан йиъ а маьӀӀе дӀадоху иза. Америкехь волчунна а хьагур ву, тӀаккха кхечахь волчунна а хьагур ву, догӀу Китайхь волчунна а хьагур ву, массанхьа волчунна а хьагур ву. Интернет, нагахь санна ахь цунах пайда эцчи, хаза нехан санна доккха беркат ду цигахь. Ӏилма Ӏамош волчунна, я хьан цхьа наука Ӏамош волахь, я цхьа инженерни Ӏамош волахь, хьо цхьа пайда беш волахь, пайда а балур болуш бу цу, цхьа а шеко яц цу тӀехь, ший агӀо бу цу. Амма хьо цунах пайда беш вацахь, зе чӀогӀа доккха ду цигахь, оцу адаманна, цуьнан динехь а доккха фитна ду оцу интернет чохь. Цундела интернет кегош волу стаг, иза ийман долуш, шена тӀехьоьжуш Дела вуй хууш, шена тӀехӀоьттина шен беллачу тӀехь цхьацца малик дуй хууш, шен тептар уже дӀаязош, хӀара къоламашца массо а дӀаязош дуй хууш волу стаг хила веза, эццу чу хьийзаш верг, и телефон лелош верг. Хьанна-хьанна а йохуш, цхьаболчарна фитна ду иза, цхьаболчарна пайда оьцур бара цунах. Уьш зама ю яьржина, бусалба вежарий. ХӀума сиха даьржаш, боьхалла сиха яьржа, дикалла сиха яьржа, цхьамма элира-кх, цхьана Ӏилма стага элира, цхьана замангахь амма, интернет йоцчу хенахь амма, хьан гергарчарна, хьан лулахошна бен ца хаьара хьо Ӏовдал вуй, хьо осал вуй. ХӀинца интернет хьаера, интернет хьаеначул тӀаьхьа хьо дуьненна а хие, хьо осал вуй, хьо Ӏовдал вуй, элира цо. Цундела оцунах ларвала везаш хьал ду вай, делахь а вай дийца, Ӏалашо ерриг а тӀаьхьа а билгалдоккхур ду вай. وبث مثل هذه القاذورات وانتشارها آفة خطيرة. И боьхалла яржар, адамаш юкъа дӀаса кхийсар, переслать яр, дӀаяхьийтар, схьаяхьийтар, гайтар иза, и боьхалла гайтар иза, мужтамаъ, общество эр ду-кх цунах, иза чӀогӀа талхош, чӀогӀа талхош цхьа вирус санна чӀогӀа адам талхош хӀума ю иза. Эцу адамера адамалла дӀадоккху цо, эцу адамера дин, гӀиллакх, яхь-юьхь дӀайоккхуш хӀума ю иза. Нагахь санна боьхалла яржош хьо лелаш валахь. Цундела И боьхалла яржар иза чӀогӀа вон ду иза. ЧӀогӀа вон ду цигахь, чӀогӀа адамегара эхь-бехк дӀадоккхуш хӀума ду иза. Нагахь санна боьхалла вай къестамаш а ца беш, цхьа а бен дӀа а йоцуш, нагахь санна цхьаьнгара цхьа гӀалат даьллахь, и гӀалат нагахь санна вай даржош далахь, юккъана Ӏуьйранна и до ахь варжина хила волуш, вай массара а дӀа а са а хьажа, вай массарна а цо динарг а, вай массара дӀа а са а хьожа, вай хьаьвсира цунах лаьцна хьан яьккхина ролик. Масалан, эцу стагана цуьнгара эхь-бехк дӀадоху тӀаккха, ша хӀинца нахала ваьлла, ваьлла, хӀинца ша хи дахьа шен ма-тов лело ву ша волий, шен лелош хӀинца къайлаха гуч ца вала гӀерташ лелош хила долуш долу хӀума, и къайлаха деш хила долуш долу къа а, хӀинца шен гучу а доккхий, шен тӀом полна дӀалело-кх иза. Эцуьнгара эхь-бехк дӀадолу тӀаккха. Ткъа адамегара эхь-бехк дӀадолий, адамегара стаг хуьлийла иза, йоӀ хуьлийла иза, эхь-бехк нагахь санна цуьнгара дӀадолий. ТӀаккха Ӏеламчу наха хӀун аьлла хьуна аьлча, оьздангалла, гӀиллакх, яхь-юьхь бохуш хила долуш долу хӀума цуьнгара дӀадаьлла хьуна, и эхь-бехк дӀадаьлла хила волуш волу стаганна дӀа а хӀоттий, 40 такбир дала делахь аьлла-кх. Вай элчан хӀун до вай? Докъа ламаз деш 40 такбир дала доккху. Боху хӀун до, велла и стаг боху дукха. Велла иза, хӀаллакьхилла иза. Эхь-бехк дӀадаьлла стаг, и хӀаллакьхилла ву шуна. Эхь-бехк дӀадаьлла хила йолуш зуда иза хӀаллакьхилла ю шуна. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийманан декъаш 70 а масех дакъа ду аьлла, оцу юкъадогӀуш дукха хӀумаш дара вай дийцира уьш. ДагадогӀучарна дагадогӀур ду иза. Оцу юккъера хьакъастийна, оццул дукха хӀумаш цу юкъа доллушехь, цу юккъера хьакъастийнера Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эхь-бехк ду шуна, оцу юккъера цхьа дакъа аьлла, оцу юккъера хьакъастийнера цо. Вукхеран дагардалар хьа аьлла, оцу юккъера эхь-бехк хьакъастийнера. И эхь дӀадаьлча, и стаг дӀаволуш ву. И стаге пайде вац и стаг. Цо ямартло а йийр ю. Цо къоло а дийр ду. Цо шен ка даьлларг а дийр ду. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай эцу хьоле довларх. Эхь-бехк бохург иза нагахь санна и стаг эхь-бехк долуш валахь, валлахӀи, иза Делера доккха совгӀат ма ду, и стаг эхь хеташ валахь, и йоӀ эхь хеташ ялахь. Цул доккха хӀума ма дац. Ийманах дин цхьа доккха дакъа ду цуьнгахь. Тахана, бусалба вежарий, вайна тахана чӀогӀа вайна оьшуш, тахана вай цхьатерра тергал а дина, вай тӀелаца дезаш цхьа хӀума ду. Иза хӀун ду хьуна аьлча, ас-ситру Ӏалал муслимин, бусалбачу нахера гӀалат даьлча, и гӀалат хьулдар. Бусалба стагера цхьа гӀалат даьлча, и гӀалат хьулдар. Иза моццул вай кхочуш деш ду, вайн массарна а хаьаш ду-кх. Делахь, аса бусалба вешин гӀалат делира хӀара, ма гӀо делира хьоьгара гӀалат аьлла, и хьулдан гӀерташ нах чӀогӀа кӀезиг бу шуна вайн юкъахь. ХӀокху хьажа цхьаьнгге дӀаса ма кхоссалахь яра, личко йоуьйтуш ю хьуна бохуш, я оха группи чу ара ма кхоссалахь бохуш, дӀаса а кхуьйсуш беш мел дукха бу вай тахана. Ткъа бусалба нах муха хила безаш бара? Бусалба наха шен бусалба вешин сакхталла хьулъеш хила безаш бу уьш. Ма хаза ду-кх шен бусалба вешин, цуьнгара цхьа гӀалат даьлча и хьуллор. Ма хаза ду иза, ма дукха ял ю цуьнан цу тӀехь, ма даккхий беркаташ ду цу тӀехь, хьай бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала ша ситтийр ву аьлла. Ситтийр ву ша аьлла. ЧӀогӀа шен гӀалаташна, шен лайшкара диллина хила долчу гӀалаташна, уьш хьулдар дукха долуш ву ша. АллахӀ Делан сипат ду иза. Ситтийр ву и АллахӀ Дела. И къинош шена летош доллушехь, Дала вай къинош гучу ца догӀу-кх. ТӀаккха Ӏад вуьту-кх Дала хьо. Хьан дийнахь кхетар ву, хьан дийнахь шена тӀеверза вац те олий. Дала гучу ца догӀу хьан къинош. Цундела АллахӀ Дела вайгара а и ситралла дукха езаш ву. И хьулдар бохуш хила долуш хӀума чӀогӀа дукха дезаш ву иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь ма-аллара, и АллахӀ Дела хьайийюн ситтийрун, эхь хетар долуш, шен лайш хьулбар дукха долуш ву шуна иза. Вайгара а эхь-бехк дукха дезаш ву шуна иза. Хьулдар, нехан сакхталла хьулъяр дукха дезаш ву шуна иза аьлла. Иштта вай ислам, вай бусалба дино вайга шен кхойкхуш дерг иза гӀиллакх, сакхталлаш хьулъяр ду, ай бусалба вежарий. Цхьа де догӀур ду, вай АллахӀна хьалха дӀахӀиттинчу хенахь, вай къинош вайна хьалха хьадисехь ма-хьахдар, массо а къинош вай дага а догӀуш. Дала хӀинца тӀаккха соьга хоттур ду-кх иза. Ткъа дерриге халкъана хьалха юьхьӀаьржа хӀуттур ву-кх ша, Далла хьалха юьхьӀаьржа хӀуттур ву-кх ша бохуш вай, дегнаш вай къамкъаргаш хьалагӀоьртинчу хенахь. Эцу хенахь чӀогӀа лаьар ду вайна, вай къинош Дала хьулдан. Вай къинош Дала гечдан лаьар ду вайна тахана хьалагӀаьттина мила ву вайна и ца лууш. Цхьа а вац, массарна а лаьа вайна, АллахӀ Дала вайн къинош хьулда а, вайн гечда лаьа вайна. Массарна а лаьа вайна. ХӀун дийр дара те ас? Кхана долчу къематдийнахь Дала сан къинош гечдан, ас хӀун Ӏибадат дан деза те ахь багӀахь? ХӀун ахча дала деза те ас? ХӀун дан деза те ас? Мича ваха веза те со? Мича лома тӀе вала веза те со? Я муьлха Ӏуьрга велла долу Ӏибадат дан деза те ас? ХӀун дан деза те? Нагахь санна хьо хоьттуш валахь, валлахӀи, цхьа а хала хӀума дац. Бат дӀакъовла. ХӀара бат дӀакъевлчхьана вели хьо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху: «Ва ман сатара муслиман», бусулба стаг хьулвинарг мила валахь, Шинга цхьа гӀалат даьлла, и гӀалат дуьйцуш вац хьо, хьулде ахь ма дийца, нахана юкъахь дийцичара а, нах кхечара а лело там бу, нахана а атта хета там бу къинош. Нахана юкъахь мелла а хӀара тайпана хьулдан дезаш ду, къайладан дезаш ду аьлла, оцу ниятца оцу бусулба стеган гӀалат хьулде-кх ахь. Сатараху Аллаху фид дунья вал ахира. Дала дуьнен чохь хьо хьарш хӀотто вац хьо. Дуьнен чохь хьулдийр ду Дала хьан къинош. Кхана долчу къематдийнахь шен хьалха дӀахӀоттинчохь хьулдийр ду Дала хьан къинош. И ца деза вайна, бусулба вежарий. И гӀоле дац вайна тахана, вайна хетта гин-гинарг, вайна хез-хезнарг дийца а дуьйцуш лелачо. ХӀара гӀоле дац. ХӀара гӀоле дац вайна, бусулба вежарий, Аллахьна хьалха дӀахӀитта дезаш долу вай. ХӀара гӀоле ма ду вай. Ойла ей вай хӀо белхи. Ва ман сатара муслиман, сатараху Аллаху фид дунья вал ахира. Бусулба стаг хьулвинарг Дала дуьнен чохь, эхартахь хьулвийр ву иза бохуш хилча, хьайн хазаре цхьа хӀума деача. ХӀара хьадис дагадайта хьан, дегӀе дацара. Хала дацара, дага Ӏамаде хьан хьайн. Кхана долчу къематдийнахь сурт тӀе дехьадовла дезаш ду вай догӀмаш. Хьан вежарий, вай ду уьш. ТӀехула дехьадовла дезаш. Вай бухахь йолу жоьжахатин мила вужур ву ца хаьа вай. Дехьа а долу, дехьа ялсаманин мила гӀур ву ца хаьа, хьал ду вайгахь. Тахана. Вай делха дезаш хьал ду дан. Вай делха дезаш хьал ду тахана дан. Доккха де ду вайна хьалха. Сакъоьручохь, хьердолличохь дац шуна вай. Вай сужуде дахана делха дезаш хьал ду шуна. Тховса валар ма деънехь чекхдели, эхарт дӀадоладели хьан. Эцу сурт тӀех дехьа бевр бу шуна. Муьлш бевр бу шуна аьллачарах, багарбинчарах бу шуна, дуьнен чохь бусулчу нехан сакхталш хьул, бусулчу нехан сакхталш хьулъеш хила болуш болу нах, Делан Элчано сурт тӀех дехьа бевр бу аьлла. Ткъа бухахь жоьжахати ю, дӀо дехьа лаьтташ ялсамани ю. Хьайн моццул эцул дехьа вала лаьар ду алахь соьга. И де гур ду шуна вай. Эцу дӀахӀуьттур ду шуна. ДагӀа а дахана, тӀайн бертте дӀа а хӀиттина, вала, дӀаволало хӀинца эр ду вай. Теттина дӀадохуьйтур ду вай нагахь санна, со ца воьду бах, тӀехьа маликаш, вала, давай. Вай ловзор долуш дац. Я жоьжахатен чу эга дезаш ду вай, я суртах дехьа а долу ялсамане чу даха дезаш ду вай, бусалба вежарий. Шиннах цхьаъ. Шиннах цхьаъ. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «Фарикъун фил джаннати ва фарикъун фис саӀир». Цхьа тоба дуьнен чохь баьхна болуш болу нахах цхьаберш ялсамане чу гӀур бу, цхьаберш жоьжахатен чу гӀур бу. Хьуна хьо ялсамане чу гӀур ву ца хаьа, хьо жоьжахатен чу гӀур ву ца хаьа, хьо дӀакхоьхьуш ву хӀара дуьне. Хьо шек да а вац. Муха хета шуна хьал, бусалба вежарий? ВаллахӀи, ду шуна кхера дезаш. Вай хьелаш нисдан деза вай. Делан чохь шун юкъаметтиг нисъян еза вай. Вайгара гӀалат дер ду шуна. ГӀалат даларх ларбинарш Дала элчанаш, пайхамарш бу, хӀунда аьлча царна тӀебиннарг боккха-боккха болу дела. Дала цара гӀалат ца далийтина, уьш ларбина. Нахана уьш хьалха болуш болу дела. Цаьрга ладугӀуш хила болуш болчу нахана хьо царна хенахь хьо ма вара молла кхеташ, хьо ма вара и лелош, къола деш ала, наха уггар хьалха эцна Ӏоттар йийр йолу дела. Дала эца цуьнга ладугӀуш болчу нахана ала цхьа а хӀума ца хилийтархьама, кегий болуш дуьйна Дала къинош ларбина уьш. Уьш дӀабевллачул тӀаьхьа вай ца ларбина. Вайгара гӀалат дер ду. Вайгара къа а дер ду, ай бусалба вежарий. Цхьа а шеко яц цу тӀехь. Амма вай декхар хӀун ду хьуна аьлча, вайгара дина хила долуш долу къинош дарж ца дар. Цунах тема а йина, цуьнга синкъерамаш бина ца лелар. Цхьамма къа латийнера аьлла, цхьаьнгга цхьа гӀалат даьллера аьлла, и дуьйцуш. Цунах ца вешаш къамелаш ца дар, хӀунда аьлча, цхьанах ца вешаш, цхьаьнгара гӀалат а даьлла, цхьаьнгара цхьа гелла а яьлла. Эцунах воьлуш нагахь санна цхьа мажлисехь къамел динехь, ВаллахӀи, чӀогӀа ладегӀа дезар долуш ду хьуна, цуьнгара даьлла гӀалат хьоьгара Далла герга ду хьуна. Цундела аьлла, нагахь санна цхьана накъосто тоба дина, мацах цо латийна хила долуш долу къа цуьнан тӀехтоьхнарг мила валахь, и лийр ма вац хьуна, и къа латийна а бен. Тахана вай вовшах гӀар, гӀар, гӀар нах кхардуьйладелчи, и дерриге къинош хьуна моьттуг, ца моьттуг, хьан чохь, хьан арахь, хьан лулахь. Цундела и къинош вайн юкъахь даьржаш ду. Цундела, бусалба вежарий, цхьаьнгара гӀалат даьллера, кхарда а ма кхардахьара шу. Цхьаьнгара гӀалат даьллера, и даржа а ма дахьара аша. Делан дуьхьа хьулдахьара, хьайн сурт тӀех дехьавала лаахь, АллахӀ Дала хьайх къинхетам бан лаахь, хьайн къинош гечдан лаахь, хьайн къинош хьулдан лаахь, хьулве хьайн бусалба ваша. И момент, иштта момент хьуна нисъелла хьайн дахарехь, тӀаккха хӀинца хьулвичи, хӀокху хьадис юкъа вогӀур волуш и момент хьуна тӀе а хӀоттаелла, иштта хьал хьуна тӀе а хӀоттаелла, хьулдар, и меттиг хьуна карабар доккха Делан къинхетам бу-кх тахана. Иштта меттиг хьуна бала а баьлла, ахь и хьулдан хьуна меттиг балар. Иштта хьан хазаре да а деана, хӀокху хьадисана Ӏамале хьуна меттиг балар доккха ниӀмат ду. ХӀунда аьлча хьо кхана долчу къематдийнахь кӀелхьарвер волуш ву хьо. Амма вер вац хьуна хьо нехан сахталуш уьш дӀалелахь хьуна кӀелхьара. Хьо а вер вац, я со а вер вац. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. И хьулвар бохуш хила долуш долу гӀиллакх иза уггаре хьалха пайхамаршкара, церан хаза гӀиллакх ду иза, царна тӀаьхьа баьржа хила болчеран хаза гӀиллакхаш ду уьш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масалан, Муса-пайхамар вуьйцучу хенахь, цо муха хьавалийна иза? Эхь хетар чӀогӀа долуш вара Муса. Эхь хетар чӀогӀа долуш вара иза. Шен дилханах а, куьйгах а юьхьел сов даьлла, шен дегӀа тӀехь долуш долу чӀор гучудаккха а эхь хеташ, оццул эхь бехк долуш вара иза. Хьажахь, Делан элчано Муса-пайхамар муха хаза хьастина. Ткъа вайн элча муха вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Делан халкъах уггар везниг вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ма чӀогӀа эхь бехк долуш вара иза. Ма чӀогӀа эхь хеташ хилла иза. Ма чӀогӀа цӀена мотт болуш вара иза. Ма чӀогӀа ца дезара цуьнан бусалба нахагара даьлла хила долуш долу гӀалаташ даржар, ма чӀогӀа дезаш вацара иза. Ма чӀогӀа хьулдора цо, ма чӀогӀа асхьабаш Ӏамийра цо, ледарло хьулъелашний, къайладаккхалашний бохуша. Дукхаза Делан элчано шен хьадисашкахь ша дов дечу хенахь, Делан элчано чӀогӀа оьгӀазвоьдий, хутӀба деш хилла, дов деш хилла хаза нехан санна дан дезаш вахь. Амма цкъа а Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьанех сиццахь дина хила долуш долу къа аьлла, цкъа а адамийн цӀе йоккхуш ца хилла. Цо хӀун олуш хилла? Вайгара йолуш хила йолуш, иштта цхьа ледарло йолу цхьаболчу нахегара, и хӀун ду олий, и мегар ма дац олий, и цӀе а ца йоккхуш, и нах билгал а ца бохуша, йолу проблема и хьахош хилла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма цхьа а нахана юкъахь дӀа а кхайкхой, и гучу а воккхий, юьхьӀаьржа хӀоттош ца хилла цо. ХӀунда аьлча бусалба нехан сакхталш хьулъяр чӀогӀа дукха дезаш вара вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ай, бусалба вежарий, Хьасан ал-Басрига хаьттина хиллера, Дала къинхетам бойла цунах, ай, хьанех аьлла, ай, шайх аьлла. Хьанехигара цхьа ледарло яьлчи, цуьнан ледарло хьулъян мегаш аьлла. СубхьаналлахӀ, элира цо. СубхьаналлахӀ, цӀена ву-кх хьо, я АллахӀ, тӀера. Ла! Ла! Элира бах цо. Ца мега дера-кх. Ца мега дера-кх, Делан гергара стаг ву шуна хӀара. Воккха Ӏелам стаг ву шуна, воккха имам ву шуна, табиӀи ву шуна, воккха хьехамча ву шуна. Вай муха мега бусалба стаге яьлла хила йолуш ледарло нахана юкъахь йийца? Цундела, бусалба вежарий, кхин дийца дуккха а дара, делахь а вай хан гатта хиларна, аттахь тоуьйтур ду вай. Вайн билгал хӀун дели? Кхана долчу къематахь кӀелхьарвала лаахь, тахана бусалба нехан сакхталш хьулъе. Ма яржае, догахь цхьаьнгара ледарло яьллера алий, сиха и снимать вай, иза хьо дуьненна юкъахь меа дӀасакхосса сиха мало, сиха мало, Дела оьгӀазгӀор ву хьуна. Сиха мало хьо дукха вахарг, хьо Дала Ӏалашварг. Эхь дийриг далле, эхь олург алле, цкъа ойла е, ванахь хӀара цунна Далла хьалха со юьхьӀаьржа хӀуттур волуш хӀума дац те. Дала соьгара жоп доьхур долуш, Дела суна оьгӀазвур волуш, Делан неӀалт суна тӀедогӀур долуш хӀума ца до те ас хӀинца, со ван хӀун дан валла те? Али цкъа жима юхавала, цкъа жима юхавала, кхетар ву хьо тӀаккха. Сийлахьчу АллахӀа тавфикъ лойла-кх вайн бусалба вежарий. Цундела иза бусалба стаг хьулвечу хенахь цигахь шен цхьацца бехкамаш бу. Нагахь санна цо латийна хила долуш долу къа, цхьа адаман зе деш, адамийн хьакъ эшош, цхьа адаман ямартло еш, иштта и сацо везаш стаг валахьамма, иза-м хьаьнга аьлла, муха аьлла а, цкъа дуьххьара хьан нагахь санна хьайн хьехам бан, хьайн кхетам балла, хьайн сан кхетам белла, сацо хьажа веза. Нагахь санна тӀаккха а общество галйоккхуш валахь иза, я цхьана нахана ямартло еш, зулам деш валахь, тӀаккха и сацо веза, и хьулва, тӀаккха декхар вац хьуна хьо. Иштта цигахь цхьацца бехкамаш бара, иза уьш тӀебуьйсур бу вай, веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шен дикачу, цӀеначу лайшех дойла вай. Бусалба вежарий, бусалба нехан, шайн бусалба вежарий, шайн бусалба йижарий сакхталш хьулъелаш, АллахӀ Дала шу сакхталш хьулйийла шуна. Шайн бусалба вежаршкара, йижаршкара ял хила йолуш йолу цхьайолу ледарлонаш, къинтӀера довлуш царна гечдеш хилалашна, АллахӀ Дала шуьга лелийна хила йолуш йолу ледарлонашна шуна а гечдийр ду шуна. ГӀалат даьлла волчун тӀе а гӀой, хаза хьехам белахь царна дог лазий хоуьйтуш. Хьайн бусалба ваша вуй хоуьйтуш, хаза дог лазамций а, хаза санна, хаза дешнашций хьехам белахьний, оцунах ял хир ю хьуна, беркат хир ду хьуна, ахь хьо бахьана долуш и стаг нисвала тарлуш ду хьуна. Цул тӀаьхьа ахь АллахӀан хастам бе, нагахь санна хьайна хазаре деана хила долуш ду, хьанехас и къа латийна бохуш, нагахь санна цхьа хабар хьайна деанехь, алхьамдулиллахӀ, хастам бу хьуна, я АллахӀ, хьайлахь доӀа де, и къадарх со ларвина хила волуш ву, я АллахӀ, Дела, хастам бу хьуна алий, сийлахь волчу АллахӀана хастам белахь. ХӀай бусалба вежарий, من ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة. ЮхагӀал даккха вара хьадис. Бусалба стаг хьулвинарг кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала иза а хьулйийр. Дуьнен чу хьулйийр ву иза, кхана долчу къематдийнахь хьулйийр ву иза. Иза веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шен дикачу, цӀеначу лайшех дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша реза волчу хьолехь нисдойла вай, бусалба вежарий. Иза веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала эхь-бехк долуш, гӀиллакх долуш, гӀуллакх долуш, яхь йолуш, юьхь йолуш, къонахалла а йолуш, хила ма-дезза, хӀокху уммат къонахой дойла вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан дезар лойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и суннат дезар лойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчанна тӀаьхьадазар лойла вай, бусалба вежарий. Иза веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала ла илахӀа иллаллахӀ боху тоьшаллица дахар лойла вайна. И ла илахӀа иллаллахӀ меттехь долуш АллахӀ Дала кхалхар дойла вайна. Веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. أجارنا تعالى وإياكم من عذاب أليم.